Yo. Ko kodai siapo kan? Sanak. Di siko ko lah kodai Uda Kang nyo mangaleh. Nyo mangaleh siko, mangaleh kupuak, oh, dakek tapi, dakek anu na tingga yo. Lah, tapi padonyo kan anak ketek deh. Itu deh, duduak jo dakek Uda Rin tu ah. Uda Kang tu ah. Uda Kang eh. Oh, Uda Kang. Dah. Fadil, Ajo Fadil Ganteng namo awak. Ha, deh, sia dah. Amalin Tri namo ganteng nomor 1. Salam dulu kan? Dah, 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 Abi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Dah lamo tingga siko dah? Dah. Oi, 20 tahun, Kang. 20 tahun. Ado urang ka mandi kareta nak? Angko ni jua ni kan? Kutangin, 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 kareta. Sudah setengah tu lah, leh. Mahal, eh. Ha? Ni ado meh dalam, eh? Oh, ado meh. Hai. Jadi, Jo, Lin, Uda Kang e siko nak olah 10 tahun agaknyo tingga siko. Ya. Jadi nan salamo 10 tahun, ya. Ya. Kita tu, Lin, nak begitu makan ade. 10 tahun kan nak, pernah nyo carito-carito dulu. Sanak, inyo pernah carito Uda siko, urang pernah jatuah siko, urang pernah dilopi dek kareta. Ya. Ba tu batanyo agaknyo, inyo nan tantunyo. Ba carito gitu deh. Aco urang balantak tu. Abah, Cok, abah carito dah. Urang ko kancang yo. Oh, kancang je, eh. Dari dalam, eh, dari dalam, eh. Dari dalam, eh. Ha. Ha, tu awak tagak iko tu lantak lah, tapi kan. Ha. Ha, takalinjek, takalinjek dah. Tu, lemeh awak, kan. Astagfirullahaladzim, gitu kan tu. Astagfirullahaladzim, jangan. Lem mati sakali. Rumah sakik ni, kan, kan. Dia tararau nyo waktu takajuik tu. Oh, kacau, eh, tapi dua, eh. Oh, bauto ko, ya? Bauto, eh, bauto dia, Kang. Kayak iyo tu, eh, dah. Iyo tu, eh. Nak mancaliak-caliak nyo. Mancaliak-caliak. Dah. Eh. Kuni ma dah? Hah? Kuni. Sorang kalau tanya. Ya, ya. Tu kan, ya. Oh, jauh. Masih kat Telangik, kan? Oh. Ya. Nan kalau ndak salah kan, kan kalau kodai Uda kan ado urang fotokopi kan? Ha. Yang gendong-gendong anak dan anak kan ketek tu. Ndak takuik tu deh. Kadang-kadang tagak. Kalau kita keluar kan, kadang-kadang pukul lu, ado tagak buah tu. Kuruik! Ya. Ya. Ba bunyi dia, jo, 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 jo. Kuruik! Tadanga ajo pukul dia gua kan, tagak buah tu mah kan. Dia malangan motor kan. Ha. Cameh. Ha, cameh kan. Dah. Kan Uda selaku salah satu warga di siko nak, kan banyak uda-uda kito tu nan pakai motor Yamaha gitu tu nah. Yo. Tu nyo sadang rokok nyo nonton ni. Kan selaku warga tu iko. Yo. Ba Uda mancoliak kondisi jalan gitu. Apo salah kan harusnyo ado pakai palang. Oh. Partamo, nan kaduo ado petugas di situ. Yo. Diboleh lah nyo baju ko ngancak sek, ko pakai-pakai tando kareta api ka lalu, nak ka ditoganyo. Yo. Ko lalu dah, nyo deh. Kalau nan sangaja kan iyo dek pemerintah kan. Ha, ha, iyo, itu nan ka kami tanyo. Iyo, iyo, pelang kan. Ha, tu. Iyo, pelang, ha. Ado baju pengawal kecil kan. Ado petugas standby nah. Jadi, pokok kalau memang iyo ado itu dan itu deh. Ha. Kecek lai akang masuak tu, mandaftar jadi petugas itu. Akang masuak lah galeh. Masuak lah galeh. Kecek akang masuak tu, inyo kan jadi petugas jugo. Ka maambiak-ambiak kareta api. Ndak bisa doh, Kang, cuma dia lo, Cek. Sudah, itu nyo ndak bayia ambiak lah sudah, ndak ada. Jadi kalau tadanga dek Jo deh, dek Malin deh. Sanak. Urang kodai jo tantu dek nyo nan macam itu dah. Itulah sangat kori arek-arek bana namo deh. Ba namo deh. Khusus itu ka pemerintah namo deh. Sebab di siko kan banyak nan namo persimpangan-persimpangan liar. Contoh di siko kan baraumek siko banyak, ya. Tangguang rami mah. Banyak siko. Yo. Itu satiok pagi, lalu ka pai sakolah, badompuang lah. Apolagi kalau urang lah talambek, urang. Iyo, nyo main kancang gitu ah. Nak mancaliak-caliak tu lah, nak jo. Kadang nyo kancang yo, ado urang lah magarau-garau kan. Ha. Oh, buayo, eh. Sikit lagi lah itu, ya. Apa caronyo udah terima kau? Buayo, oi, kareta, oi. Oi, oi. Jadi, sanak. Ba kecek uda ambo kan. Ada namo uda, lupo awak namo uda. Renaldi. Woi, Renaldi nyo kan. Renaldi tu pulo. Renaldi ko samo je namo tukul, namo kira tukul. Yo. Panggilan je ada Renaldi, yo. Panggilan. Irai, Irai. Renaldi. Oh, Renaldi. Sanak. Bang Rai. Ba kecek da Renaldi ko sanak rumah. Baraso lah 10 taun ko lah bara urang kodok lantak siko dah. Kodok ko lai tahu Bang Rai ko? Kodok lai tahu? Kodok ko kocek, kocek. Kocek, kocek. Lompek-lompek, wah. Lompek-lompek, ya kan? Kodok, eh. Lah berapa sering orang kecelakaan lah berapa sering? Yang tahu, dia lah, alah 60 tahun lah, alah 60 tahun lah. Tak tengok, eh? Tak tengok, eh, lah kurang lah. Lah 10 urang? Wah, biar nak. Berarti dia setahun dia? Ya. Babayo, ya. Iyo, babayo dia. Pokoknyo ndak bisa dipikian ko, Kang. Ba caro rancak, Kang. Ndak. Ba kecek uda cako. Ha. 10 urang dalam 10 tahun, berarti kan ciek satahun. Rato-rato. Ciek satahun. Ciek satahun rato-rato jo dalam ciek perlintasan liar. Ah, tu ah. Etonglah dari Pasar Lubuak Buayo, atau dari mamo tu neh? Ah, dari Simpang Aru tu nah. Iyo. Ah, Simpang Aru. Lope ka Pariaman. Bara perlintasan liar jo? Banyak tu, Mak. Ratusan. Ratusan. Kacek. Kali mati surang. Ah, kacek anu kan. 100 mati. Ado jutaan pek tu iyo tu, jalan, apo ko, jalur, anu namo ko, jalur apo tu, Kang? Jalur liar namo, yo. Berarti ciek sapo tu bara lah, pek tu. Ndak, iyo, alah sabanyak tu korban jiwa. Seharusnyo kan ado inisiatif dari pemerintah awak. Batua, ciek. Buek palang pintu. Iyo, kalau dek akang yo baru. Bara anggaran ni konyo? Hah? Bara anggaran ni konyo? Yo, anggaran kalau dibuek dek akang dah, dibuek jo batuang salasai deh. Yo, salasai tu mah. Batuang tu deh jo nah. Lain, bambu, bambu, bambu. Urang kampuang mah, tahu lah awak. Diagiah batuang dek jo nah. Sudah itu diagiah cat warna sirah, warna putiah tu, alah tantu urang deh. Atau warna kuniang, warna itam kan joleh nyo deh. Kapan paralu nak, kalau lah maningkek zaman kito di Padang, kan. Iyo, iyo, iyo. Diagiah misalnyo jarak-jarak 5 meter, mau misalnyo dari rel dah. Iyo, iyo. Pakai sensor kan rancak pulo deh. Jadi kalau pakai sensor lah. Ah, jo nan lalu lewat dari 5 meter deh, mati togak oto atau Honda. Kan rancak je deh. Mati togak langsuang. Tapi nanti kan di presiden tu. Oh, bisa kan buek itu deh. Ah, iyolah, Kang. Alah, bilo ketua, kalau dek malin, Kang. Weh, jan malin lah. Kalau dek malin, kalau dek malin akan tantu dek nyo. Aduh. Bah lah. Ah. Ari lah jam 10. Iyo. Produser jo pemrek tu lah wangi. Lah, iyo, betul lah. Iyo. Lain macam caliak kami tadi, ko alun mangecek si malin ko lain. Iyo. Dah, malin beko ngecek lin lewat SMS jo lah, nak BBM ajo. Sah tu jadi. Iyo lah, agiah lah ka studio tu dia, Kang, ah. Jadi, babaliak kito ka studio lek. Iyo. Adilah. Iyo lah, sanak. Ba kecek den cako, kito lah baliak dari lapangan. Ha. Nan dalam program Letak Mudiak ko, sagalo informasi ado, nan kito salaku tukang kaba, kito agiah lah ka studio lek. Iyo. Ha? Iyo. Baliak ka studio lek. Dari kita tu kita tu, yo. Dari kita untuk kita. Iyo lah, sanak, kito batigo nan banamo Akang Basituo jo Ajo Idil dan Malin Diri. Ha. Sampai siko pajumpaan kito nan di lapangan, kito agiah ka kawan-kawan nan di studio nan banamo si Rio jo si Tris samo si Idam Padil. Itu kawan-kawan di studio. Mau lagi tigo kan, ah, iyo. Cekidot. Ah, baso si sawah lah, cekidot deh dalam program klip. Itu produser Kang Situo deh. Ah. Ah, kalau cewek mana? Oke lah, oke lah, oke lah. Oke lah, oke lah, oke lah, oke lah, oke lah, oke lah. Ah, nyaknya. Ah, nyaknya.